L'être. Tu vois cela d'ici? Des ocres et des craies, plaines où les cions croisent leurs mille raies, chaume fleur de terre et que masque un buisson, quelques meules de foin debout sur le gazon. Deviens-toi en fumant le paysage bistre, un fleuve qui n'est pas le Gange ou le Caistre. Pauvre cordeau normand troublé de sel marin, à droite, vers le nord, de bizarres terrains, plein d'angles qu'on dirait façonnés à la pelle. Voilà les premiers plans. Une ancienne chapelle. Il mêle son aiguille et range à ses côtés quelques hommes tortus au profil irrité qui semblent, fatigués du zéphyr qui s'en joue, faire une remontrance au vent qui les secoue. Une grosse charrette au coin de ma maison se rouille. Et devant moi, j'ai le vaste horizon dont la mer bleue emplit toutes les échancrures. Des poules et des coqs étalant leur dorure causent sous ma fenêtre. Les greniers des toits me jettent par instant des chansons en patois. Dans mon allée habite un cordier patriarche, vieux qui fait bruyamment tourner sa roue et marche à reculons. Son chant autour des reins tordus. J'aime ces flots courts, le grand vent est perdu. Les champs promenés tout le jour me convient. Les petits villageois, leurs livres en main, m'envient. Chez le maître d'école où je me suis logé, comme un grand écolier abusant d'un congé. Le ciel rit, l'air est pur. Tout le jour, chez mon hôte, c'est un doux bruit d'enfant épelant en voix haute. L'eau coule, le verdier passe, et moi, je dis, merci, merci Dieu Tout-Puissant. Ainsi je vis, ici, paisible, heure par heure, petit bruit, j'épanche mes jours. Tout en songeant à vous, ma beauté blanche, j'écoute les enfants jaser, et par moments, je vois en pleine mer, passer superbement, au-dessus des pigeons du tranquille village, quelques navires ailés qui fait un long voyage, des fuies sur l'océan, par tous les vents traqués, qui naguère dormaient au port, le long du quai, et que non retenus, loin des vagues jalouses, ni les pleurs des parents, ni l'effroi des épouses, ni le sombre reflet des écueils dans l'eau, ni l'importunité des sinistres oiseaux.